Cia, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Sadiki le, Jack. Sadiki, sadiki. Iya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Pagi juga. Iya. Kiapa ngana buka itu so gaga, te? Apa kabar, Utu? Pake ulang jo. Apa kabar? Ada bae-bae. Luar biasa. Luar biasa. Dan biasa di luar. Kadang-kadang. Cuaca saat ini cerah. Ya, nah, angin bertiup sepoi-sepoi. Apa ini? Arah angin. Arah angin dari arah utara ke barat. Arah barat. Berarti tong dua le sama dengan BMKG le. Itu no. Dong bilang mata air, apa? Arah angin berubah-ubah. Sama deng pikiran orang berubah-berubah. Orang sama deng pikiran orang berubah-ubah. Cuaca berubah-ubah, toh? Betul. Jadi orang juga depe perasaan, pikiran berubah-ubah. Iya. Tergantung torang mau bikin ketetapan atau memang tidak tetap. Betul. Walaupun insan sama, tapi perasaan berbeda. Iya, toh? Jadi pagi-pagi bagaimana? Berubah-ubah atau ndak? Iya. Pagi-pagi bersyukur, Iya, toh? Satu tujuan. Torang bersyukur, so menikmati nafas kehidupan. So kase bangun pagi. So ada menikmati hari yang baru. Tinggal bagaimana torang yang mo jalani. Iya. Jalani dengan senang atau dengan sedih, Betul. atau dengan marah-marah, Iya. terserah. Iya. Sedang matahari dapa lia tersenyum. Apalagi torang. Itu no. Jadi tergantung torang yang mo jalani. Biar le orang mo so bilang-bilang, orang so tetap tergantung tong pe diri sandiri. Betul. Kalau torang yang mo ciptakan tu suasana baik, ya baik. Iya. Torang yang mo ciptakan suasana nyanda baik, nyanda baik. Betul. Kadang-kadang orang bilang bagini, "Coba kok bagini, coba kok begitu." Ih, serta coba beda. Nyanda. Depe pelaksanaan katu beda. Tergantung torang pe diri sandiri. Sedang orang mo masa, orang bilang, "Sama ngana pe resep mar beda tangan." Oh, nyanda. Sama deng kita pe cake coklat. Rasa beda. Co ngoni bekeng kalau mo jadi sama deng kita, nyanda. Paling kering. Sama deng ta pe anak-anak deng di tamang-tamang. Iya. Aduh, memang tu kalau ikang sous, nyanda ada mo lawang pa dia. Ah, betul. Mar padahal depe rampa-rampa sama. So itu. Karena apa? Jaga bikin deng hati dan perasaan. Ah, beda Utu. Mar memang betul, pengaruh itu. Sama deng Utu tu deng Utu pe tamang satu tu hari di tahun. Dia kalau biking dabu-dabu, aduh, pe sedap sekali. Dia bilang, "Coba kase bagini tu, bawang merah ngana kupas dari kiri ke kanan, habis itu dari kanan ke kiri, tomat ngana bagini." So sama mar depe rasa. Nyanda. Beda. Vetsin secukupnya. Nyanda mo sama, tetap nyanda mo sama. Betul. Ya, jadi mo beking apapun, nyanda akan mo sama. Walaupun so sama dia pe bumbu, dia pe apa sama, nyanda akan mo sama. Jadi, sama deng pikiran, tergantung masing-masing jo. Tergantung. Nyanda mo sama torang pe pikiran. Iya. Lain, lain. Iya. Lain di hati, lain di mulut. Depe pelaksanaan, iya toh, dong bilang. Yang penting pagi-pagi bagini torang so bersyukur. Betul. Toh? Menikmati suasana hari yang baru. Tetap mari torang menjalankan segala aktivitas dengan senang hati, dengan tanggung jawab. Iyo. Ya, samua katu torang dia bilang, kalau pagi-pagi torang so bersyukur, dibuka dengan ucapan syukur, pasti itu so berjalan dengan baik. Bersyukur terus sampe torang so mo tidor, bersyukur terus. Walaupun ada dang masalah, mar paling kalau so bersyukur pagi-pagi, ada ta ilang. Sama deng kita mangantu skali. Lantaran kiapa, Tin? Aduh, kita pe anak disuruh bikin brudel pa kita. Bikin brudel, aduh, ngana do, malam kong kita mo tunggu tu brudel nae. Iya, iya. Terpaksa kita baguling kong pake alarm. Iya. Jadi kelar 11.30. Brudel cuma satu kong kelar 11.30. No, ada bikin so jam 9. Dorang ja bilang mo tunggu reis berarti, kang. Tunggu dia nae dulu. Tunggu dia bakar dulu. Iya. Kong kita jam 4 so bangun da mo masa. Jadi cuma ta hitung-hitung, kita kan ja tidor ja hitung. Jam 11.30, 12.30, 12.30, 12.30, 3.30. Cuma 4 jam setengah, sedangkan kita ja tidor 6 jam ke atas. Aduh. Jadi ini rupa mata rupa sayu-sayu. Sayu-sayu karena nda biasa tidor cuma jam-jam bagitu, harus 6 jam ke atas kita. Ngana bicara kukis, kalau ana tunggu reis. Kalau meitua biar dia dari pagi sampe pagi nyanda reis-reis. Mar dia bilang, dia tanya pa, "Tu sedap jo?" "Aduh, sedap sekali." Pernah ta pe anak dia suruh bikin brudel. Nyanda reis-reis sama deng ngana bilang. Iya. "Oh, ini kong reis sekali." Kong dia bilang begini, "Mak, bakar jo biar belum nae." Kong kita bakar. Kong pe keras skali, kong manta tega, kong dia bilang, "Biar jo ngoni mau makan, ta makan sandiri." Dia bilang, "Biar akang jo ta makan sandiri. Kira kau so deng kopi biar dia keras bagini le." Yang penting kan tu orang bilang sama deng hidup no, ngana nikmati. Nikmati. Jadi nyanda juga, biar kemarin dia enak, mar ngana nda nikmati. Nikmati bagaimana? Biar ngana banya berkat, banya harta, kong ngana nda nikmati. Lebe bae biar jo sadiki, mar ngana nikmati. Sama deng kukis. Iya, ibarat makanan, nyanda bagarang, ngana kurang rasa pait garang. Itu nah, karena ngana ada mo masa. Ngana ada mo masa muka-muka mara, muka asang. Jadi asang tu masakan. Betul. Mar coba ngana tatawa, ada sukacita, tu makanan jadi enak. Iyo. Itu pengaruh kasiang untuk betul. Ini kan tu torang bacerita lantaran torang pe kehidupan sehari-hari kok ini. Iyo, biasa. Setiap hari paling ada bagini, "Betul no." Betul. Betul, kita kok begitu. Ada yang bagini, "Segala macam." Ada yang bagini, "Parcaya pa Utu deng Tin." Iya. Mar serta dorang hadapi satu masalah bagini, dong bilang, "Ah, dapa inga pa torang dua bacerita." Oh, betul, Utu deng Tin da bilang, musti kote torang musti bagini, bagini, bagini. Iya. Mar ada tu yang memang belum, iya tu. Kalau dong bilang, "Ah, ngoni dua ini so balotak kembali ngoni dua." So nda betul ngoni dua. Oke, torang mo salamnya. Iya, salam mo bilang dulu kote. Oh, torang pe topik hari ini tentang apa tu? Mewaspadai masuknya COVID-19 di Sulawesi Utara. Jadi itu torang pe topik. Dan selamat pagi bagi yang badengar di radio kacil, radio basar, di RRI digital, di streaming RRI Manado, juga di TikTok, di FB dan di YouTube. Yo. Semoga semua bae-bae. Ya. Torang mo salam yang ada di rumah, Utu. Rumah tangga maupun nyanda tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Iya. Cepat sembuh. Jangan lupa minum obat, ne. Di rumah-rumah tahanan juga. Selamat pagi semua. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Betul. Dorang ja batanya, "Kiapa ngoni dua, ngana deng Tin tu ja kirim tu rumah tahanan?" Dorang kasiang ja ba SMS. Ada kasiang. Bilang-bilang akang, kurang ngoni yang ja batemani pa torang. Baik tu yang ada dapa, yang apa, jadi apa, yang di lapas, baik yang bakerja di sana, dorang babadengar. Samua ada babadengar. Torang mo salam juga untuk torang pe lansia. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Selamat pagi. Torang pe pemerintah dari pusat. Mulai dari Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan hikmat, kebijaksanaan, diberikan kekuatan dan kesehatan. Kesehatan. Pembantu-pembantu presiden, para menteri, Kabinet Merah Putih, anggota-anggota dewan, DPR, MPR maupun DPD. Jang lupa, Utu, torang pe pemerintah yang ada di daerah. Iya. Daerah Sulawesi Utara. Mulai dari gubernur, wakil gubernur, selamat pagi. Iya. Salam sehat. Tetap diberkati, to? Amin. Baru tu sampe ke tu torang pe wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan ibu bapak deng ibu camat, di kelurahan, di desa-desa, di kampung-kampung, sampe di lingkungan, le, Tin. Jangan lupa lagi, torang pe TNI, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap, siap terus. 86. Siap terus, tidak pernah siap. Nyanda siap. Biar le kecuali dia saki. Itu. Tetap, kalau dia saki, kong komandan telepon, tetap dia bilang, "Siap, Pak, siap." Padahal kasiang saki. Saki. Iya, begitulah dorang, no. Dorang disiplin skali kok, Tin. Torang mo salam pa tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, sopir, toh? Guru-guru, dosen-dosen, dokter-dokter, nurse, perawat, selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Torang pe sudara-sudara disabilitas, Utu, jang lupa, toh? Selamat pagi samua. Selamat pagi. Yang ada di jalan, sementara perjalanan menuju ke tempat tugas. Iya, yang da badengar di oto. Hati-hati di jalan, atau mo pi pasar, atau mo pi mana pun, Tetap hati-hati di jalan. Waspada, dorang bilang. Ya, toh, lantaran jam-jam bagini, jam-jam Jam-jam sibuk. Jang ja baku-baku mangala di jalan. Iya. Jangan mo bacapat kong so jaga ambe-ambe orang pe jalur, toh. So itu, no. Kong serta cilaka, marah pa orang. Kadang-kadang kwa, kalau di jalan ada tulis satu arah. Mar, aduh, banyak jadi banyak arah. Lantaran pagi-pagi bagini, toh. Iyo. Ya, kong kita mo salam juga yang badengar di pasar-pasar, di terminal-terminal, Iyo, di kobong-kobong, di SPBU, SPBU, di bengkel-bengkel. Nyanda lupa lei kasiang di yang ada di laut, di kapal, di rakit, di rompon, Di parao-parao, samua-samua pokoknya. Jang lupa untuk di kantin-kantin pembangunan. Sudah tersedia. Tersedia untuk sarapan pagi. Sarapan pagi. Ada kukis-kukis, ada kopi, itu. Om-om yang so siap-siap mo pi kerja, yang belum smokol, yang belum minum kopi. Maitua nda riki mo masa, datang jo di kantin. Datang jo di kantin. Maitua ada la tidor lantaran biasa. Iya toh? Ada live tadi malam. Live. Ada baril dong bilang. Ada main HP. Baku sedu kata. Jangan lei kembali emak-emak bilang, "Utu so dapa lagi pa torang." Dia toh cuma ada lia-lia, ada baku apa dengan kwa deng temang-temang alumni. Sudah. Selamat pagi samua. Semoga tu, apa dong bilang, cuaca boleh lebih membantu pa torang di menjalankan aktivitas. Kong kita mo bilang, Utu, kan baru-baru ini bukan cuma gubernur yang bilang, presiden juga ada bilang, toh, Iya, tentang bahwa apa ini untuk apa, mengurangi kegiatan-kegiatan yang dilakukan di hotel. Oh, iya, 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 di hotel-hotel. Lantaran katu kan anggaran kan semakin kecil. Itu. Jadi dorang bilang, kalau kadang-kadang juga torang samua saja torang mo beking di hotel, bagaimana lei tu anggaran? Tapi secara resmi ini Gubernur, torang pe Pak Gubernur Yulius Selvanus, dia so membuka pintu bagi pemerintah daerah untuk kembali menyelenggarakan ini kegiatan, kegiatan di hotel. Di hotel-hotel. Jadi so bukan di, ada kan yang cuma melalui Zoom, toh? Betul. Ini so pertemuan langsung di hotel-hotel. Jadi depe contoh kok biasanya ada pertemuan deng kepala-kepala dinas. Iya. Jadi cuma melalui Zoom begitu. Jadi ngana pa ngana pe ruangan jo, apa dinas ini, dinas itu, dinas anu, iya toh, sekarang so boleh. Jadi ini gubernur udah sampaikan ini kemarin di acara bimbingan teknis Bimtek pengelolaan barang milik negara. Iya. Jadi dia ada bilang, pokoknya gubernur bilang ini kebijakan baru. Ini arahan langsung kata dari Menteri Dalam Negeri. Iya, Mendagri. Utu da dengar depe berita. Jadi ini langkah strategis memang ada dengar dah. Supaya ini ada pemulihan ekonomi. Karena katu kalau so nyanda ada kegiatan di hotel. Betul. Itu di samping tu pemasukan kurang, juga ini kasiang ini apa, Pengusaha-pengusaha hotel. Pengusaha dengan ini tenaga kerja. Tenaga kerja di sana. Akhirnya dorang pengurangan, apa tuh, tenaga kerja. PHK lagi. Aduh, kasiang banget, dorang mo kerja di mana? Sama dengan pengeluhan-pengeluhan. Kong ada tu yang punya hotel dan dong bilang, untuk bilang, "Aduh, rupa sepi, kang." Dia bilang, "Iyo, sejak pemerintah mengeluarkan ini dang, apa, dorang bilang ini surat keputusan bahwa dilarang, ya, torang kasiang mo mencari bagimana." Kadang-kadang dorang juga ada, umpamanya ada rapat, umpamanya ada beking ini, beking itu, dorang umpamanya apa, satu, di pertemuan dang, satu instansi ada bikin pertemuan. Misalnya ada rakor atau ada apa begitu, ada kegiatan sosialisasi. Boleh. Itu so boleh kata. Iyo, tu hari kasiang dorang bilang, "Ya, sapa le kasiang mo nginap?" Dia bilang, "Kurang burung-burung tu di dalam." Dia bilang, "Mar so bagitu." Depe resiko itu. Mar mudah-mudahan jo. Utu bilang, "Ya, mudah-mudahan jo eso-eso ngoni dang boleh ada, umpamanya ada pariwisata buka kemari, kan boleh wisatawan-wisatawan datang." Jadi gubernur bilang juga ini bukan sekedar seremonial. Iyo. Tapi bisa dang di setiap kegiatan itu diharapkan supaya bisa memberikan dampak. Iyo, dampak yang memang dapat lia. Itu peningkatan kapasitas ini apa? Hotel. ASN ini. ASN untuk kualitas pelayanan publik kepada masyarakat. Iyo. Misalnya acara itu. Jadi yang cuma sekedar iko acara, kong nyanda ada depe dampak. Ah, itu le, no, betul. Ada kan yang penting so iko. Yang penting so iko. Yang penting kita so isi daftar hadir. Yang penting kita so tidor di hotel. Iyo, nah, itu. So tidor, dan semua dapa lei apa, doi jalang, doi dudu. Bagitu kong kadang-kadang tuh. Jadi ya, harus ada depe dampak. Iyo, depe hasil apa? Jangan nga cuma pi dudu, dengar, pe selesai itu tanda tangan, doi dudu, ngana kurang da tunggu-tunggu. Iyo tuh. Jadi musti ada katu depe dampak, umpamanya sosialisasi mengenai apa, apa depe hasil pun ngana. Karena kan jika bikin-bikin di hotel juga begitu, anggaran keluar itu. Iyo, besar depe anggaran, kecil. Jadi kan sekarang kan rupa torang. Iya. Karena torang pegawai pusat. Kebanyakan torang cuma laksanakan secara daring. Iya. Zoom semua. Zoom. Mau apapun cuma Zoom. Karena apa? Anggaran terbatas. Iya. Toh? Nah, biasanya kan umpamanya di lingkup RRI. Oh, ada salah satu sosialisasi mo beking di RRI Makassar. Umpamanya, oh, rangkup Kalau dulu kan pigi ke sana. Iyo. Nah, sekarang ndak. Sekarang so melalui Zoom. Iyo. So lebe itu katu juga torang pergunakan kecanggihan tuh. Iyo, betul. Depe alat-alat. Mar juga boleh jo. Kalau hari untuk bilang, ah, kalau gubernur so buka bagini, peluang-peluang juga untuk apa? Untuk UMKM. UMKM ada. Jadi katu memang pemerintah kan bukan mo beking supaya, oh, ini masyarakat begini. Ndak ada pemerintah mo beking ini masyarakat untuk supaya dorang hidup ndak pantas atau kekurangan atau apa. Tapi itu semua dipikirkan semua, itu le, no, kalau so buka bagini, so boleh dang rapat-rapat, rakor atau apa, rapat apa, so boleh bikin di hotel, dia, untuk yang punya-punya hotel, depe pelayanan komang bikin laksana bagus. Iyo, toh. Jang kombaling kwa, tuh depe catering so 2 hari kurang da bikin-bikin panas. Iyo, ada juga tuh terjadi bagitu, Tin. Aduh, untuk da pi salah satu untuk da bikin, ada apa, 2 hari. Tu bilang, "Aduh, rupa so laeng ini capcay ini." Mar apa boleh buat, tuh. Semua sih katu depe pelayanan, apalagi depe makanan. Ada juga tuh hotel-hotel, oh, jam begini, pagi jam begini sampai begini, smokol. Apa sto tu bahasa Inggris dong ja bilang itu. Utu le nya talalu tau, Utu cuma tau bahasa Manado, smokol depe arti. Oke, mar torang pe topik hari ini tentang mewaspadai masuknya COVID-19 di Sulawesi Utara. Sementara memang katu dengar-dengar informasi dari pemerintah. Jadi sampai tanggal 3 Juni kemarin, toh, dorang ada perkirakan itu infeksi COVID-19 ini meningkat. Dan kemungkinan meningkat di enam negara bagian. Jadi, apa, menurun atau kemungkinan menurun di 14 negara bagian dan tidak berubah di 25 negara bagian. Berarti hampir semua, kang. Hampir semua. Hampir semua, kang. Kong itu juga terjadi di dekat seputaran pa torang, di negara-negara ASEAN. Iyo, dia tuh Filipina, Malaysia, Thailand. Jadi ini varian baru ini, COVID-19 2025. Iya. Dia menyebar so di 22 negara. So itu, no? Jadi harus waspadai karena gejalanya mirip sekali dengan flu. Flu, sama deng dulu. Jadi kalau ngoni dapa flu, jang lupa kasiang, ngoni pake masker. Masker. Biar le nyanda apa, lebe bagus. Sekarang kan pemerintah so ja himbau. Iya. Kalau mo kaluar rumah, sama deng dulu, pake ke sana masker. Iya. Kalau mo makang, cuci tangan dengan, riki dorang ja kase belajar enam cara terbaik untuk cuci tangan. Betul. Untuk bilang kembali ke di air mengalir. Air mengalir. Kong cuci tu tangan, kuca-kuca tu tangan. Itu. Bukan cuma ngana se bagini, kong ngana taru. Jadi musti kuca-kuca. Kuca-kuca. Jadi, seperti apa ini COVID pada tahun 2025, gejala COVID-25 itu misalnya kehilangan ngana pe indra perasa. Perasa. Itu penciuman dang, penciuman hidung tersumbat, biasanya sakit kepala, kelelahan, nyeri tubuh, batuk, sakit tenggorokan dan demam. Iya. Betul, nah, sama deng COVID tu berapa tahun lalu tu, ada tu bagitu. Dulu tu berapa tahun lalu, torang saja di Kota Manado ini, di pinggir-pinggir jalang, ada tong-tong aer. So ada wastafel, kan cuci tangan, kurang kage, so tailang bagitu. So nintau di mana. Mar so dulu katu persiapan-persiapan dari pemerintah memang bagus. Walaupun itu dorang bilang akhirnya so jadi itu di pinggir jalang untuk lia so tampa cuci piring, so tampa cuci muka. Mar ya lantaran dengan begitu katu pemerintah suka samua hidup bersih. Jadi katu dong bilang bagini, ah itu ada so, tetap torang harus waspada. Waspada. Toh? Tetap torang harus berhati-hati. Iya. Itu kadang torang dapa bagitu karena torang pe imun tubuh lemah. Lemah. Torang tidur nda cukup, jarang makan terlambat, iya, toh. Kemudian nyanda ja minum vitamin. Ha, betul. Jadi itu kadang tong pe imun tubuh lemah, ah itu tu penyakit ja datang, no? Iyo, bukan cuma apa, samua penyakit itu kalo torang pe imun lemah tin, ya, la tunggu jo, kurang kage so bersin-bersin lagi. Kalo dulu tu bersin, orang tua ja bilang, "Selamat. Selamat." Kadua kali, panjang umur, lekas besar. Lekas besar. Sekarang ngana pe bersin jo di banya orang, dorang lari atau dorang haga jaha. Iyo, itu. Beda katu dulu deng sekarang. Jadi berdasarkan laporan Organisasi Kesehatan Dunia, WHO, per 10 Juni 2025, subvarian ini telah menyebar ke 22 negara, So itu. termasuk Amerika Serikat, Inggris, Jerman, Jepang, India, dan Indonesia. Ah, itu no so musti hati-hati. Iyo, jadi ini varian ini merupakan turunan dari Omicron yang terus bermutasi. Jadi ada juga yang bilang tu dulu-dulu tu, oh COVID kok so nyanda, dorang bilang oh tetap ada itu. Iyo. Tetap torang jo, torang so terserang influenza, so batok, baringus. Nah, kalau ngana ada flu, ada influenza, dong bilang begini, berani dulu. Iya. Dorang so bawa ngana pigi apa? Pigi isolasi. Isolasi. So tampa tasandiri ngana. Iyo. Jadi di Indonesia kasus pertama yang terdeteksi pada seorang pelaku perjalanan internasional Ha, itu. yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta di akhir Mei lalu. Jadi pemeriksaan lanjutan melalui apa ini dorang periksa ini, dorang menginformasikan bahwa pasien tersebut terinfeksi varian Nimbus. So itu no. Baru-baru ini kan lagi pemerintah Kota Manado tu ada bilang torang musti hati-hati. Itu depe sapa masuk keluarnya di bandara internasional. Ah, torang Jadi saat ini tu pasien itu kata so dalam kondisi baik. Dia so menjalani isolasi di fasilitas kesehatan. Iya. Jadi so bagus no. Jadi hati-hati ini COVID ini dia mirip flu biasa. Iya. Tapi jang tong pandang enteng to. Biasa pandang enteng, ah cuma bage jo apa. Musti kalau tu bagitu, umpamanya torang so ba Langsung no minum obat. Panas dingin. Atau bajumur, to, bajumur di panas. Minum-minum air panas kok dia, air lau-lau. Air angat. Jadi ini gejala COVID mirip flu biasa ini, jangan torang pandang enteng, to. Iya, betul. Gejala umum dari varian Nimbus ini, hidung tersumbat atau pilek, kemudian batuk ringan, kemudian sakit tenggorokan, sakit kepala, kelelahan, demam ringan, dan nyeri otot. Jadi memang Jadi betul sama. Depe gejala sama yang flu-flu biasa, no? Iya. Sama. Jadi kalau tu bagitu katanya apa-apa, kan pi periksa kamari pi pa dokter. Kadang-kadang kok ada cuma kok bersin-bersin biasa. No, biasanya torang kalau so lebe dari tiga kali sudah itu so disertai dengan baringus. Jadi ada Dokter Erlina Burhan, dia sebagai spesialis paru dari Rumah Sakit Pusat Persahabatan. Iya. Masyarakat kata torang harus meningkatkan kewaspadaan meskipun gejala ini tampak ringan. Iya. Jadi kalau so mengalami seperti flu lebih dari 3 hari, apalagi setelah kontak dengan orang dari luar kota atau luar negeri, sebaiknya segera lakukan tes antigen atau PCR. Itu betul no. Ini kan baru-baru ini juga pemerintah Kota Manado kan ada imbau pa depe masyarakat. Bukan katu cuma samua, bukan cuma Manado, seluruh dang. Ini to, coba torang terapkan ulang torang pe to, pola hidup sehat. Hidup sehat. Hidup sehat. Cuci tangan, Cuci tangan. Toh, pakai masker, iyo, jaga jarak dengan orang, jangan. Berarti belum boleh dang cipika-cipiki le sekarang, toh? Kadang kayaknya tin sudah dikurangi. Jadi memang kata rupa Utu kan apa besok atau lusa mo pigi pi ambe di poli jantong to. Tetap di sana dihimbau oleh dari rumah sakit. Pakai masker. Pakai masker. Lantaran di sana kan tin kalau mo pigi banyak sekali depe pasien. Nah, jadi di poli jantong di rumah sakit Kando sana di Malalayang banyak sekali. Jadi kadang-kadang juga kan so banyak yang lansia-lansia. Iya. Jadi so musti pakai masker. Cepat kena penyakit virus itu. Iya. Karena kadang, apalagi so tua kan imun lemah. Iya, lemah. Jadi memang di sana kan tu orang bilang, "Oh, ngoni kurang rupa tako-tako." Iya, bagus harus itu, waspada. Harus tetap waspada itu. Jadi masyarakat diminta untuk tetap apa, mengenakan masker di tempat umum, sama dengan ada yang tadi. Mencuci tangan secara rutin. Menghindari kontak erat jika mengalami gejala flu. Kemudian segera melakukan pemeriksaan jika merasa tidak sehat. Betul. Kecuali itu kalau di pertemuan-pertemuan begitu, di umpamanya pigi di rumah sakit, boleh pakai masker. Mar kalau ngana mo pi restoran, ada undangan makang, buka tu masker, buka tu no. Masker. Kalau so mo makang. Jadi sampai sekarang ini belum ada kebijakan pembatasan aktivitas secara nasional, belum ada. Belum. Namun pemerintah daerah diberi kewenangan untuk dorang mengambil langkah cepat jika ditemukan klaster baru. Iya, kalau so ada dang gejala-gejala, gejala COVID yang begini. Betul. Jadi jangan lupa sekali itu torang ja himbau dang. Bukan berarti Utu deng Tin ini dokter umum. Nyanda. Nyanda, cuma torang juga ada babaca-babaca, iyo, ada tetap dengar-dengar berita. Dengar berita, babaca, dorang bilang pergunakan. Apa so ada komang ini handphone, iyo tu dorang bilang Android le, segala macam berita ada di situ. Jadi pemerintah Indonesia kan melalui Kementerian Kesehatan, dorang ada menggencarkan himbauan vaksinasi booster, terutama bagi kelompok rentan seperti lansia, penderita komorbid, dan tenaga kesehatan. Kemudian selain itu pengawasan di pintu masuk internasional tuh harus diperketat. Di bandara-bandara begitu dang. Torang kan yang tahu ini turis-turis dari luar. Memang katu sekarang so terbuka. Banyak ini, Manado juga, di Sulawesi Utara so terbuka. Ini ada berapa hari ini ada dari umpamanya negara sini so buka penerbangan langsung ke Manado. Dorang bilang pesatnya, majunya ini torang pe pariwisata, tapi torang musti ekstra hati-hati. Tapi torang harus hati-hati. So itu no, jadi musti kasi kuat tu imun tubuh. Betul. Kalau imun tubuh kuat, dia nyanda mo maso tu virus-virus itu. Nyanda mo kena, mar kalu ngana dalam keadaan lemah, capat skali. Capat skali dia mo tajangke tu flu-flu ini. Betul. Imun itu untuk kesehatan, iman itu untuk kehidupan. Ah, itu. Iya, betul. Jadi harus jaga imun dan iman. Iman, betul. Seiring dan sejalan. Iya. Iyo. Kalau nyanda, dorang salah satu apa, dong bilang tumbang, ya so berat itu. Kalau imun untuk kesehatan, iman untuk kehidupan, iyo to, ngana perlu, ngana pe kehidupan, ngana perlu sehat. Iyo. Samua harus sehat, to. Betul. Jadi tetap torang waspada supaya katu nyanda terjadi hal-hal yang torang nyanda inginkan. Kalaupun juga ada yang so kena flu, itu belum tentu virus atau bukang. Tapi namanya flu berarti itu so ada virus untuk menyebar ke orang lain. Jangan lupa pake masker. Iya, betul. Kalau ngana ada bersin-bersin, ada batuk, batuk, harus pake masker untuk menghindarkan ke orang lain supaya nyanda terjangkit, toh, orang lain nda terjangkit. Jangan sebab kita so babatuk, so apa di muka orang. Ada ta lia bagitu. Dia pandang-pandang enteng dang. Atau basengaja, sto. Atau basengaja dia bilang bagini, "Bae ta se jangke pa ngana." Pe sedap jo ngana. Boe badiam kong kita ngana beking setengah mati. Lebe bae ta se tajangke. Iyo, ngana terima ngana. Mar nyanda sto kang. Nyanda. Nda ada. Nda ada. Jadi tetap torang hati-hati, jaga tu Jaga itu kesehatan. Tidur yang cukup, makan makanan bergizi, makan banyak le. Iya. Bergizi itu kan bukan mahal, nda juga. Bergizi itu kan kalau ngana makan memang betul-betul ada sayur, ada ikan, toh. Jadi katu itu. Jadi tergantung torang yang mo jaga torang pe imun tubuh. Betul. Bagaimana supaya torang sehat. Dia juga tu pemerintah sekarang tu selalu dorang atur tu program makan bergizi gratis. Jadi dari anak-anak pemerintah suka tu dorang pe anak-anak itu dari anak-anak memang so bergizi, so sehat. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian torang mo baca SMS WA di 082195835080. Yuk. Kemudian di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya, torang pe topik hari ini. Mewaspadai masuknya COVID-19 di Sulawesi Utara. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini mewaspadai masuknya COVID-19 di Sulawesi Utara. Iya. Boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Tin mau baca dulu dari TikTok. Yuk. Ini dari Cynthia, Cynthia Silvana. Ya. Cuma ja dengar di radio pa Birman kata. Akhirnya tahu ini depe orang. Oh, bae le Birman ndak dapa riki. Iyo, dia so bauni dang langsung di apa dia itu? Kata cuma ja dengar. Di TikTok. Semangat pagi. Berarti depe Birman ja putar le keras-keras di tu radio. Ini Kevin Waroka. Yo. Sama-sama torang pe tante pe semangat. Iskal, kata. Oke. Oh, sekali. Salam dari Winangun Atas. Orang Winangun, selamat pagi. Ini dari siapa ini? Imet. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Yo. Karena papa mantu so nda baputar radio, iya, bauni live jo tre. Tante Tin, so ada kote, kira masih di Papua. Sudah cuma 2 hari saja. Nyanda lama. Iyo, cuma apa, 3 hari 2 malam. 2 malam. Oke, untuk baca. Yo, ini juga untuk semua baca yang ada di YouTube. Ini ada dari Arifandi. Selamat pagi, Baober. Tabea, Om Utu deng Tante Tin. Mari torang waspadai itu COVID dengan menjaga kebiasaan hidup sehat. Deng yang paling ringan, torang musti sering cuci tangan kalu mo makang. Iyo to, terima kasih dari Arifandi. Oke. Terima kasih. Ini di WA. Ya. Susah mo buka ini. Ini ada dari di YouTube juga. Selamat pagi dari Pagi juga. Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano cerah. Secerah Tante Tin deng Om Utu. Mari torang waspadai COVID dengan menjaga kebersihan, hidup sehat. Yang paling ringan, musti torang sering cuci tangan sebelum makang. Iya. Oke. Ini selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Aduh, so musti waspada le kang. Iya. Jaga bae-bae tu iman dan imun. Jangan so mo pake baju robot le rupa lalu-lalu. So boleh pemerintah kase sosialisasi akang le ini masalah COVID. Makasih dari Om Burs. Iyo, terima kasih Om Burs. Dari Besan, selamat pagi Om Utu. Besan, ya? Iyo, Besan. Sapa pe besan? Sapa pe besan ini? Utu atau kita ini? Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi, pagi. Aduh, memang kalau bicara tentang COVID itu nyanda akan mo abis-abis. Iya. Lantaran bicara jo kalau torang so terserang dengan flu, bersin-bersin, batuk atau beringus, dorang so bilang, "Pi jo pa dokter, le jangan sampe kata terserang COVID." Mar mo bilang kwa, torang orang Tondano, apalagi Om Besan ini batinggal di seputaran Lapangan Maesa. Buat pemerintah do wilayah Tondano, taru kira akang do tu apa jalang di seputaran Lapangan Maesa Tondano. Itu kan setiap pagi sore banyak sekali orang ja bajalang-bajalang olahraga. Mar depe jalang Om Utu, apalagi Om Utu kan orang Tondano. Depe jalang di sana kata rusak skali. Kalu ujang bapece, kalu panas baabu. Oke, terima kasih dari Om Besan di Tondano. Makasih. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Salam sehat dari Oma Welmina Sumampong. Yo. Dari Bitung Cerah. Puji Tuhan, Oma so tua, mar Tuhan kasi kesehatan sampai sekarang. Oma cuma di rumah dan bajemur di matahari. Makan tepat waktu. Bagitu jo Tante Tin, salam dari Oma. Iyo. Betul. Dari Marice, selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Topik memang so musti ja kase-kase inga pa masyarakat. Apalagi tentang ini COVID-19. Dorang kira kok so nyanda ada. Mar masih banya no. Masih banya orang yang nyanda vaksin. Aduh, bagimana kang? Kumabal skali kok ni orang-orang. Kage dorang yang kena, kong dorang yang kase bajangke pa torang. Terima kasih dari Oma Marice di Tondano. Coba tanya tu da mas, da baca ini. Samping kiri pa kita so vaksin dia atau belum? Ini di TikTok dari Kevin Waroka. Guys, jangan lupa kata sandi sebelum apa? Menambahkan komentar. Oh, komentar. Depe kata sandi, semangat pagi, Baober. Oh, iya. Oh, bagitu dang. Musti ada kata sandi. Iya. Shalom, selamat pagi, Baober. Tante Tin, Om Utu dari Alce Sumampou di Tanggari. Ya. Senang sekali dapa salam torang lansia. Terima kasih banyak ne, Tuhan memberkati. Jaya terus, Baober. Ya, ini ada dari Mark Muaya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang torang musti ekstra hati-hati. Sebagai masyarakat, hidup sehat jo, itu so bagus. Terhindar dari COVID. Mar mo bilang, torang juga turut bersedih. Indonesia kalah 6-0 tadi malam. Aduh, bagimana eh? Yang pasti katu so lolos untuk menuju ke putaran keempat. Iya. Dari Mark Semangat Muaya. Tetap. Oke. Tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah. Bicara COVID, gara-gara COVID waktu lalu sedang maitua tu Mingkas. Iya. Kata pala, kong ada instruksi boleh rapat mar cuma di hotel. Sudah. Jokowi ini tahu juga ja bicara nak war-war. Ini, selamat pagi dari Reki. Selamat pagi, Baober. Iya, pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Ini kita baru abis mangael di apa. Oh. Memang katu, kalau mo bilang COVID, torang musti hidup sehat deng makanan yang bergizi. Napa ada ampa ekor kita da dapat tude. Kurang mo bakar atau beking woku, kang, Tante Tin. Kuah asam, kuah asam, kuah asam. Dari Reki di Sario. Makan panas-panas. Iya. Surabaya, puji Tuhan Yesus, Esther. Oh iya, Baober. Oke. Selamat pagi, Baober. Bicara cara waspadai COVID-19, so pernah le, jadi so tahu. Yang penting pake masker dan cuci tangan. Semoga dari Pak Sagai Kota Bitung. Iyo. Torang kong so dapa himbau tu lalu. Jadi kan mar setidaknya harus ulang-ulang. Karena biasanya torang lupa, to, bagitu. Betul. Ini dari Mona. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Terima kasih untuk pemerintah yang sekarang torang kasing sebagai pengusaha hotel. Kita hampir tiap pagi dengar-dengar dari torang pe tampa kerja di hotel, salah satu hotel yang ada di Samratulangi. Memang acara ini acara yang menyenangkan sekali. Apalagi dengar berita tadi Tante Tin baca bahwa pemerintah so buka, so boleh kote beking akang rapat di hotel. Maka torang pe biaya untuk itu samua kata so boleh tapulang ulang. Terima kasih pemerintah dari Mona. Iya, pengusaha hotel. Kase nginap gratis dang pa Utu deng Tin. Iya. Satu malam tong so bilang akang le. Itu le. Assalamualaikum dan selamat pagi Tante Tin deng Utu. Waspada dari gejala COVID-19 atau adanya COVID-19 di Sulawesi Utara, usahakan tetap jalankan protokol kesehatan. Betul. Jangan lupa pakai masker di luar rumah dan cuci tangan sebelum makan. Makasih Tante Tin deng Utu. Terima kasih. Dari Tri di Sukur. Oh, Tri di Sukur. Ih, satu kampung deng Utu. Satu kampung deng Utu. Ada dari Meici. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tomohon cerah ceria, secerah torang pe hati deng pikiran tanpa bayangan COVID. Jadi, itu musti kok sarapan pagi dengan teratur. Kong mandi pagi harus biasa, sejuk segar dingin tidak terasa. Enak, lega, nyaman samua kata, jauh dari COVID. Terima kasih. Makasih. Sehat selalu dan tetap semangat ne. Oke. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Om Utu deng Tanta Tin, cuaca cerah. Jaga kebersihan sisi kanan dan sisi kiri, serta depan dan belakang tempat tinggal juga perlu agar lingkungan dan udara bersih. Dan jaga imun dengan makan makanan bergizi dan vitamin. Semoga COVID tidak masuk mewabah di Sulut dan Indonesia. Apa mau terapkan pola hidup waktu masa pandemi dang? Oh Tuhan tolong, maaf, terima kasih dari Siska di Minut. Iyo, no? Iya, betul. Nah, tetap terapkan tuh itu. Itu kan biasa sebenarnya. Iya. Itu apa dang, kadang-kadang juga orang bilang, ini ada dari Agustin. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang COVID-19, memang itu sama deng dong bilang, so jadi penyakit biasa atau penyakit hari-hari. Ya, apa, kiapa dorang kita bilang begitu? Lantaran itu influenza jo bersin-bersin, dorang bilang langsung jo pi pa dokter, jangan sampe katu dia menular ke orang. Iya. Itu juga torang harus perhatikan deng kase-kase inga pa orang, pa masyarakat. Terima kasih dari Tante Agustin. Iya. Mari jaga kebersihan, jangan buang sampah sembarangan. Ya. For yang antar-antar oto, jangan sembarang buang sampah dari oto. COVID torang lawan dengan kebersihan, apalagi bersih dari mulu-mulu Carlota, dari Om Nyong Kairagi. Ta kira mulu Carlota perempuan da bilang laki-laki gitu. Itu le. Ada dari T2 Family. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tetap jaga kesehatan supaya torang samua terhindar dari COVID-19. Kong kata for Arifandi, jangan lupa lei cuci tangan kalo so abis makang, jangan sebelum makang. Deng abis makang kita musti, apalagi orang yang kebiasaan makan deng tangan. Kita itu no. Kita kalo makang pake leper sadiki. Betul, mar kalo makang pake tangan banyak saja makang. Selamat pagi Tante Tin yang cantik dan baik hati. Pagi. Dan Om Utu yang ganteng dan baik hati. Bicara COVID, kita semua terapkan hidup sehat. Ya. Makan makanan bergizi, minum air putih yang cukup, kelola, apa, kelola terus buang sampah pada tempatnya. Dan jangan lupa hal yang penting sekali adalah berdoa pada Tuhan agar supaya kita semua diberi kesehatan, rezeki dari Tuhan. Amin. Amin. Makasih, Baober. God bless you. Iya. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Salam sehat jo buat torang samua. Musti katu jaga itu imun dengan iman, maka terhindar dari COVID. Terima kasih. Pagi, Baober, so pernah berdamai dengan COVID. Ya. So pengalaman, gampang, yang penting dengar anjuran pemerintah. Tetap jaga kesehatan dan terutama jaga kesehatan mental. Mar jangan pandang enteng no soal segala macam virus. Bangga tadi malam pemain timnas darah campuran Belanda Minahasa bernama Mees Hilgers. Ya. Anak dari Madam Linda Tobing, Sten Ranotana. Oke. Oke, ini tuh ada di TikTok dari Mom FK. Pagi Tante Tin, Om Utu. Yuk. Mencegah COVID dengan rajin minum vitamin C, kata. Tetap semangat. Tetap sehat, tetap semangat. Ada dari Sherly, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, kage. Apa? Kage le kombaling so banyak kata yang menular. Mar berita dari apa ini? Berita dari Sulut News bahwa memang so ada COVID. Tapi COVID itu kan memang so jadi penyakit yang tiap hari. Iyo, tu flu itu, no. Seperti jo Baober, ja kase-kase apa harapan supaya torang jaga kesehatan. Jangan kadang-kadang ko ada berita beking tako. Terima kasih Om Utu deng, apa, Tante Tin, eh. Maju terus, Baober. Memang katu acara yang paling mengesankan. Terima kasih dari Tante Sherly. Oke, yang sementara di jalan kata. Ini siapa ini? Yuk. Dari Pak Tarmisi. Indonesia kalah 6-0 dari Jepang. Iya. Biar jo. Biar jo. Torang masih, dorang masih mau main, masih mau main. Torang berdoa supaya di berikut dorang lebih semangat. Iya, betul sekali itu. Jadi so ada apa? Ini ada dari Jeff Asa, oi. Penguasa Penguasa Kawangkoan. Kawangkoan. Selamat pagi, Tabea, Om Utu, Tante Tin. Iya. Info kata dari Kuntua Vicky Soriton, ini untuk meningkatkan populasi pertumbuhan jiwa di Desa Noongan Dua Langowan Barat, pemerintah desa memberikan insentif 1 juta rupiah bagi warga yang hamil dan makan bergizi gratis, MBG. Oh, bagitu dang, dapa insentif. Bagimana kalo Utu, so nimbole hamil Utu. Oke, jadi ada insentif kalo ada bagi ada warga kita yang apa dari Om Kuntua, Om Vicky Soriton. Di Noongan. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Mardi. Selamat pagi, Baober. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bicara tentang COVID, itu torang musti hidup bersih, makan bersih dan makan yang bergizi. Juga katu bukang apa. Mulut bukang cuma untuk makan, tapi untuk bicara. Bicara juga harus bersih. Iya. Terima kasih dari Mardi. Terima kasih juga. Betul sekali itu. Dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu bicara topik tentang mewaspadai masuknya COVID di Sulawesi Utara, jaga kesehatan imun dan makan makanan yang bergizi. Pake masker, rajin cuci tangan, deng rajin mandi. Iyo to, mandi ko bersih-bersih. Satu hari tiga kali kalau perlu, sama deng resep dokter, no. Terima kasih. Sama deng minum obat, to. Oke, ada dari Stefa Mandang. Selamat pagi hari, Om Utu deng Tante Tin. Terima kasih. Dari Fasi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Memang torang musti hidup sehat. Karena kalau hidup sehat, torang jauh dari sakit, jauh dari COVID, jauh dari pikiran jaha. Terima kasih juga ne dari Fasi, Tante Tin deng Om Utu. Ada Om Nyong. Selamat pagi, Baober. Semoga torang samua. Om Nyong nda pernah tua. Iya, baru depe nama katu Nyong. Nyong-nyong terus. Sama deng Tanta Nona, no? Iya, Tanta Nona. Nyanda pernah tua-tua. Kalau so nama lansia, so bukang nona itu ini. Semangat pagi dari Om Nyong. Semangat pagi, Baober. Semoga torang samua dijauhkan dari COVID varian rasa jeruk deng vanila ini. Apa ini, kang? Oh, iyo, musti kata minum apa varian setiap hari mungkin. Yang rasa jeruk dengan apa? Dengan vanila. Terima kasih. Terima kasih juga. Dari Om Nyong tadi. Oke. Om Pedi, selamat pagi Tante Tin deng Om. Pedi di mana ini? Dengan Om Utu. Pedi ba jual tintuan di bawah. Biasa kalau torang samua, kalau torang so hidup sehat, dijauhkan dari apa ini? Dari Baober, dijauhkan dari COVID. Semoga katu torang samua nyanda mo dapa COVID. Terima kasih selalu memberikan informasi. Semoga torang terhindar semua. Dari apa? Dari COVID-19. Oke, so mulai ilang-ilang. Napa kita sementara cari, tetap putar-putar. Oke, selamat pagi. Pagi juga. Dari Hadijah, ini kok cuma H, kong apa garis, kong Hadijah. Hadijah, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bicara tentang COVID, tentu torang harus hidup sehat. Pemerintah juga harus tetap harus waspada dan hati-hati, apalagi masuk keluarnya penumpang-penumpang dan juga turis-turis yang dari luar. Ingat, itu samua juga torang terkena COVID gara-gara samua itu dari luar. Bukan mo beking tako supaya torang itu, masih torang harus jaga itu kesehatan. Terima kasih dari Hadijah. Oke, terima kasih. Ya, ada Ricardo Rumagit juga. Oke, selamat pagi, Ba Ober. Dari Eti, selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang COVID gampang depe obat. Makang kanyang, pikiran kase frei. Iya. Kong memang katu depe apa ini? Musti lancar. Oh, depe peredaran kata musti lancar. Terima kasih dari Eti. Sebenarnya kan semua gampang kalau torang so tahu. Oh, berarti torang musti jaga kesehatan. Betul. Torang musti tidor yang cukup, toh? Menghindar, bajauh dari orang yang mungkin ada sakit itu atau suruh dia pake masker. Jangan lupa harus cuci tangan selalu. Jadi jangan cuma anak-anak yang torang ja suruh cuci tangan. Torang le orang dewasa harus cuci tangan, toh? Iya. Jangan so bilang-bilang orang padahal torang nyanda. Iya. Karena itu kebersihan itu penting. Kalau kadang kan torang lia, oh, pe banyak ini, ini mungkin karena musim pancaroba banyak masyarakat yang kena apa? Kena flu. Ini pengaruh cuaca. Tapi kan torang nda tahu apakah itu so virus, toh, so COVID. Jadi tetap, kalaupun torang so dapa sakit, capat minum obat atau pigi ke dokter, pigi ke rumah sakit, kemudian harus pake masker supaya orang lain nyanda kena, toh? Iya, betul, samua itu. Itu memang katu ya salah satu cara torang musti lindungi torang pe diri juga. Iya, ini pagi Ba Ober, Tante Ine Mutu, ubur-ubur ikang lele. Iya. COVID so pernah dapa le. Intinya olahraga, jaga pola makan dan jaga kebersihan. Itu saja cukup. COVID versi apapun santai saja. Itu jo dulu dari Om Berotot kata. Iya, ini ada dari Yanti. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu, bicara COVID tentu torang hidup sehat. Cuma mo bilang kwa, tolong torang sebagai masyarakat Sulawesi Utara, torang kasiang di Tondano ini nentau bagimana sto. Lantaran torang pe rumah, torang so mulai tinggal akang. Oh, tu aer, kang. Iyo, jadi ini torang kurang ja tinggal pa orang-orang pe rumah. Iya, torang doakan supaya ini aer tetap surut dan pemerintah cepat mendapat solusi. Terima kasih. Ini dari Ade. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, cuaca pagi ini sangat cerah. Secerah torang pe hati. Kalau torang pe hati so cerah, dijauhkan dari sakit penyakit. Iya. Cuma COVID, ya kecil dia itu. Betul. Jadi kok tergantung le torang pe pikiran no, tu penyakit toh. Jadi tu pikiran ja kase tenang supaya tu penyakit nyanda datang. Iya. Hati senang, penyakit tak datang, dorang ja bilang. Iya toh. Ini juga, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Ita, ih, sama ngoni pe nama. Dari Tante Ita. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang COVID, tentu torang harus hidup sehat. Makan yang bergizi dan jangan lupa berolahraga pagi atau sore. Satu hari satu kali jo, torang terhindar dari penyakit. Yang penting ada ja olahraga. Dari Tante Ita. Kadang torang pandang enteng, nanti torang so saki, nanti dokter so periksa, kong dokter bilang, "Ibu, Bapak harus rajin olahraga." Olahraga. Jangan, nyanda perlu mo lari, kecuali lari dari rumah. Iya. Bajalang jo so cukup. Nah, sudah. Baru mo olahraga. Jadi sebelum ada imbauan dari dokter, torang bekeng jo dulu, toh? Supaya apa, nyanda dapa-dapa saki dang. Iya. Kadang torang juga so hati-hati, tetap tu panyaki datang, apalagi tu nyanda hati-hati. Betul. Ini selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Setiap pagi kalau mo pi tampa kerja, selalu ja dengar RRI Ba Ober di oto. Cuma mo info, depe siaran 94,5 rupa bastoreng. Oh. Mudah-mudahan ada pengecekan dan perbaikan. Oh, sementara perbaikan, eh? Nanti torang bilang pa penyiar untuk sampaikan kepada pendengar bahwa ini 94,5 lagi dalam perbaikan. Iya, betul. Boleh didengar juga di streaming, toh, di RRI Digital, karena RRI banyak ngoni mo dengar. Boleh juga di YouTube, di FB juga boleh. Iya, ini ada Fari. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Torang pendengar setia dari kantor gubernur. Oh, iya. Jadi, apa, menurut petunjuk dari gubernur, torang memang masyarakat Sulawesi Utara jangan terlalu torang apa, menjauhkan diri selain jaga kesehatan, torang musti jaga juga itu iman, menjauhkan, mendekatkan diri dengan ibadah-ibadah setiap pagi. Karena kalau pergi ke ibadah kata, musti pake masker. Mo kaluar rumah, musti pake masker. Dan juga BPS Sulut so menunjukkan bahwa ada peningkatan. Dan ini sekarang ada tren kenaikan sedikit. Ya, bukan berarti torang selalu menghimbau pa masyarakat supaya jaga itu kesehatan. Terima kasih. Oke. Selamat pagi, Baober. Torang berarti harus jaga kesehatan terus ya. Iya. Berat badan harus ideal, ditimbang selalu. Posyandu menunggu setiap waktu. Jika aku diare, ibu selalu waspada. Pertolongan Oralit sehat semua. Maaf ne, cuma guyonan sadiki. Kita lia asik baca, orang pa iya lagu kote. Boleh jo dia dapa. Nah, dari Henry. Selamat pagi. Iya, pagi-pagi. Mo bilang ko ada kadang-kadang dorang ja kase disampaikan ada kasus viral di salah satu rumah saki. Mar jangan terlalu apa, jangan terlalu percaya. Kadang-kadang juga ada yang torang musti lia bae-bae, simak bae-bae, jangan sampe ada yang viral kong yang tidak masuk di akal. Terima kasih dari Henry. Iya, semua habis waktu. Iya. Siapa yang baru bangun? Siapa dia? Di TikTok dia bilang, "Ya, semua habis waktu." Siapa suruh baru bangun? Masih ada, Utu? Sudah. So abis. Ini. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Deng Tante Seska, Onibala Sanger, orang Paso. Cuma mo bilang, makase ne, itu nilam so mulai pica-pica. Iya. Itu jo, makase, Tuhan berkati torang samua. Oh, so mo panen. Iyo, jangan lupa pa Utu deng Tin, eh. Bagikan tu minya nilam. Oke. Oke. Waktulah yang memisahkan kita, mar mo baca masih ada satu. Iya. Pagi Om Utu, Tante Tin, sekarang so ada virus baru. Iya. Beberapa hari lalu ada anak remaja yang masuk rumah sakit. Pengeluhan awalnya demam, panas, dan setelah diperiksa dokter rawat inap, tu panas so nae di saraf otak. Dan harus rujuk rumah sakit di Manado, tapi full. Dan ada juga anak dari saudara teman yang meninggal karena virus. Jadi mari jaga kesehatan, minum air hangat dan olahraga. Makasih. Terima kasih juga. God bless you dari Grace di Langoan. Oke. Oke. Dengan terdengarnya. Sekian, Baober, waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kecil, radio besar, RRI Digital, di streaming, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah. Dah.